Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Al-hadits au kama qal. Sè bâdhân kaulâ hormati, majelis keluarga Yayasan Pendidikan Islam Pondok Pesantren Alamatus Sa'adah, sè bâdhân kaulâ sadhâjâ ngarep manfaat ilmu sareng barokah du'aèpon. Sè bâdhân kaulâ hormati, pengurus Jam'iyah Sa'adatud Darain wilayah Surabaya, langkong-langkong Ketua Jam'iyah èngghi ka'dinto Bapak Abdurrazak, kajhughânan sadhâjâ para anggota Jam'iyah, baik alumni maupun simpatisan sè bâdhân kaulâ hormati. Jhughân ta' loppa dâ' tamoy undangan sè bâdhân kaulâ hormati. Partama-tama, ngèrèng kaulâ sadhâjâ amojhi asokkor ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dhâlem malem mangkèn, kaulâ sadhâjâ bisa aghi-lèngghi, bisa along-polong è dhâlem majelis ka'dinto sè insyaallah penno kalabân barokahèpon. Napa polè kahadiran kaulâ sadhâjâ ka'dinto kabhârengan kalabân toronna ojhân sè ka'dimma tamaso' nè'mat sè sanget rajâ. Maka jhâ' sampè' abâ' ka'dinto untuk putus kalabân du'a, lebbi-lebbi ketika ojhân. Karna salah satu du'a ghâmpang èmustajabâi, ghâmpang èkabul sareng Ghustè Allah, èngghi ka'dinto ketika toronna ojhân. Dhâddhi adu'a pabânnya' ketika ojhân ka'dinto, ghi' adu'a, ghi' ponapa sè èkarep. Moghâ-moghâ parkompol sadhâjâ, napa? Nyambiyâ barokah. Kemudian kaulâ sadhâjâ moghâ-moghâ èpakompola dâri dhunnya sampè' neng akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Shalawat beserta salam samoghâ'â tettep nyatorraghina dâ' junjunganèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau teladan kaulâ sadhâjâ, beliau sè ampon anoduwaghi dâ' kaulâ sadhâjâ dâri pettengnga kabhutowan monojhu tera'an ilmu pangataowan èngghi ka'dinto aghâma Islam ka'dinto. Moghâ-moghâ kaulâ sadhâjâ èparèngè kowat, èparènga kowat, baik aropa iman otabâ Islam. Moghâ-moghâ kaulâ sadhâjâ èparènga salamet dâri dhunnya sampè' akhèrat. Bân moghâ-moghâ kaulâ sadhâjâ èparènga sehat zahiran wa batinan. Amin ya rabbal alamin. Ngèrèng kaulâ sadhâjâ maos shalawat kalabân bacaan, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Ghi tinggal nang-tennang, ta' ghi. Ghi sè aghâdhuwân roko' sambi somet roko'en ghi ta' ponapa, neng. Karna suasanana abâk cellep, neng. Pon, ghi lep-cellep nèka sè saè kadhi napa? Ghi nga' nèka, nga' mangkèn nèka. Akompol rapet. Nah, nèka insyaallah ghi ollè anga', ta' ghi. Daripada kadhibi', ta' ghi. Nah, pon, ngghi. Nah, para orèng seppo sè bhâdhân kaulâ hormati. Neng malem mangkèn abdhina nyampèyaghina hadis, sè ka'dimma hadis ka'dinto mengingat dâ' kita sebagai suami, sebagai lakè. Karna kaulâ yakin sè bânnya' ka'dinto ampon la kaluwarga. Mungkin sè ghi' ta' kaluwarga bisa èbitong, ta' ghi. Nah, nèka. Ghi moghâ-moghâ sè ghi' ta' kaluwarga dhuli-dhuli nemmo juduna, ngghi. Dhuli katemmo sareng juduna. Nah, pon, ngghi. Pon, dhâddhi, hadis ka'dinto tentang kadhi ponapa abâ' sebagai orèng lakè', terutama sebagai suami. Karna nèka penting untuk èsampèyaghin, tako'-tako' sè mungkin kaulâ sadhâjâ ampon kalowar dâri pesantren abit-abit ta' èkaènga'è. Nah, nèka tako' dhâddhi èntengnga abâ' kaulâ sadhâjâ, neng. Bân moghâ-moghâ sè ghi' enga', moghâ-moghâ tamba enga', neng. Pon, dhâbuna Kanjeng Nabi saka'dinto. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, Allah fin nisa. Èolanga polè, Allah, Allah fin nisa. Fa innahunna amanatun indakum. Faman lam ya'murha bis shalat wa lam yu'allimha faqad khanallaha wa rasulahu. Nah, nèka dhâbuna Kanjeng Nabi secara bahasa Arab. Nah, pon. Ca' Madhurâna kadhi ponapa? Nah, pon. Dhâbuna Kanjeng Nabi, Iyâ, laona bi' ghulâ. Sè partama, Allah, Allah fin nisa. Nah, lafat sè èlang-ulang, ca'èpon na'-kana' santrè, manabi abâ' kaulâ sadhâjâ lambâ' ghi' jhâpo' pelajaran nahwu nèka nyamana taukid. Nah, nang pelajaran ilmu alat, ca'èpon sampèyan, nang Imriti, nang Alfiyah, dan lain sebagainya. Lafat sè èlang-ulang, èulang, lafat nèka pas èulang polè. Nah, nèka nyamana taukid. Taukid nèka mon èmadhurraghi untuk napa? Malè lebbi parcajâ sampèyan. Nah, nèka nyamana taukid. Dhâddhi, mon èkoca' sakalèyan, tako' korang parcajâ. Nah, èolangè polè, malè lebbi parcajâ. Pon. Dhâddhi, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Allah, Allah fin nisa." Tako'a sampèyan dâ' Ghustè Allah. Èolang polè, tako'a sampèyan dâ' Ghustè Allah fin nisa'i, è dâlem masalah orèng binè'. Sè penting jhâ' pahamè, ngghi. Sampèyan èpakon tako' ka orèng binè'. Nah, jhâ' pahamè nga' nèka. Bânnè nèka sè maksod. Anu. Bânnè sampèyan èpakon tako' ka orèng binè', bânnè. Pon, nah, nèka sobung istilah pelajaran nga' nèka. Pon abâli polè. Dhâddhi, anapa lafat Allah nèka ma' èlang-ulang, manabi ca'èpon, nah, nahwu nèka untuk taukid, pon. Sè èmaksod, nah, anapa ma' èlang-ulang? Karena berarti napa intina? Apa sè èterrangaghi, apa sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi nèka termasuk perkara sè penting. Nah, mangkana dhâbuna èlang-ulang. Tako'a sampèyan dâ' Ghustè Allah. Sènga' sampèyan patako' dâ' Ghustè Allah è dâlem masalah orèng binè'. Sè èmaksod orèng binè', ka'dinto binèna. Nah, pon. Pon. Tako' è dâlem hal nga' napa kaulâ sadhâjâ dâ' Ghustè Allah sè berhubungan kalabân binè', kalabân orèng binè'. Nah, pon. Èngghi èstona bânnya'. Kawâjibhân orèng lakè' dâ' orèng binè' ketika ampon akaluwarga, ghân lastarèna akad ka'dissa', nèka ampon andi' kawâjibhân, ya, sè acem-macem. Èngghi rèng lakè' aghâdhuwân, rèng binè' jhughân aghâdhuwân. Napa nè? Abdhina neng malem mangkèn bhunten ta' abahasa otabâ ta' ngolanga ponapa kawâjibhân orèng lakè'. Mungkin sampèyan bisa atanya dâ' sè lebbi onèng jhughân, napa? Otabâ bisa ètengalè è dâlem kètab, kètabbhâ. Ponapa'an kawâjibhân orèng lakè' alias lakè' dâ' orèng binè' alias binèna. Pon. Ghulâ hanya, napa? Bâdâ duwâ' poin sè abdhina sampèyaghi. Apa nè? Bâdâ duwâ' poin. Pon. Ponapa'an ka'dinto? Sè partama, tentang salat. Nah, nèka perlu diperhatikan bagi orèng lakè' terhadap orèng binè'. Pon. Kadhi ponapa sè maksod? Binèna abâ' ka'dinto kadhi ponapa? Asolat napa ghunten? Nah, nèka harus diperhatikan. Harus tengalè, harus awasi. Mon parlo tanya'aghi. Èngghi sebelum atanya'aghi, èngghi kita sebagai lakè', èngghi kodhu aghâbây conto. Jhâ' karo ghun atanya, tapè sè lakè' jhughân padâ solat. Nah, nèka ngghi. Pon. Insyaallah, mon orèng binè' ka'dinto ta' asolat, insyaallah ta' patè bâdâ. Nah, ngghi. Tako'-tako' mala sè lakè' sè bânnya' meninggalkan solat atau enteng terhadap solat. Nah, pon. Tapè kita abâli polè. Pon, abâli polè dâ' dhâbu hadis ghellâ', kita èpakon enga'a, èpakon tako' dâ' Ghustè Allah è dâlem masalah orèng binè', lebbi-lebbi masalah solat. Sènga' binèna abâ' jâgâ solatta. Marè asolat napa bhunten? Ngghi. Ajhâlânna ompamana, tanya'aghi, marè asolat napa bhunten? Tako' mon ta' asolat è compo', tako' kapan dhâggi' kalowar, akhèrra ta' sempat untuk ngalakonè solat. Mon parlo, ngghi, tako', ngghi. Karena kita ta' onèng kan, otabâ macem orèng binè' kan bânnya'. Bâdâ sè lakar onèng tata carana solat, bâdâ sè èngghi onèng coma ta' onèng secara samporna. Èngghi bâdâ sè mungkin lakar ta' onèng. Pon ta' onèng sama sakalè. Nah, tako' binè kita nèka teppa' ka nèka. Tako' teppa' ka orèng sè mungkin ta' onèng tata carana solat, maka orèng lakè' nèka kodhu ngajhâri. Nah, nèka salah satu napa? Orèng lakè' napa? Abimbing terhadap binèna. Napa? Jadi, sè partama, masalah solat, sènga'. Napa? Tapè insyaallah mon masalah solat nèka, orèng binè' insyaallah ta' patè bânnya' sè melanggar. Tako'-tako' sè lakè' sè bânnya' melanggar. Lebbi-lebbi è dâlem bâkto sobbhu. Bâkto sobbhu, ngghi. Ra-kèra ngadâ'ân binèna, ngadâ'ân sampèyan mon jâgâ. Nah? Ah, ngghi. Pon la jawab dhibi', ngghi. La jawab è lem atè ta' napa. Ngghi, pon, ngghi. Pon, pon. Bân ghâbây renungan, ghâbây evaluasi. Oh, iyâ, kana'. Masa' sèngko' rèya sebagai pemimpin, jâgâ malem otabâ jâgâ sobbhu pas ngadâ'ân sè binè', kan pas tabhâlik, ngghi. Pon, moghâ-moghâ ta' terjadi dâ' kita, umpama lakar terjadi dâ' kita, moghâ-moghâ bisa mengevaluasi diri. Pon, nèka sè pertama. Anggep sponsor nèka, ngghi. Pon, ngghi, ta' napa, karena ojhân la, karena. Pon, nah, sè pertama sholat. Pon. Sè nomor dua, nah, nèka penting juga nèka. Pon. Sè nomor dua, napa sè kodhu èjâgâ abâ' sebagai orèng lakè' terhadap binè? Sè nomor dua nèka penting. Pon, èngghi ka'dinto masalah aurat. Masalah nutup aurat. Nah, nèka. Pon, masalah nutup aurat nèka, Masya Allah, neng. Pon, neng zaman mangkèn nèka pon la onèng dhibi' la sampèyan. Entah nèka kaluwargana sampèyan otabâ orèng laèn. Pon, neng. Pon, neng. Nèka insyaallah ta' jhâu, neng. Ta' jhâu. Kaluwargana abâ' nèka lho, sareng orèng laèn ka ta' jhâu. Nah, maka kita sebagai orèng lakè', ngghi, sebagai suami, nèka harus memperhatikan kadhi ponapa aurat binèna abâ'. Ampon ètutupi napa bhunten? Nah, nèka harus diperhatikan. Orèng lakè' harus bertanggung jawab. Nah, abâli polè, tako' umpamana binèna abâ' ta' onèng cara nutup aurat, ngghi bâlâi. Ngghi. Tako' ta' onèng binèna abâ' nutup aurat, mon parlo bâlâi, mon parlo angghuyyaghi. Lha iyâ, Roy. Lè', mon masang kodhung, umpamana, mon parlo saka'dinto. Bhunten, bânnè kèng napa? Napa? Abâ-robâ binè bhunten, neng. Tapè malè binè bisa ajâgâ abâ' dhibi'na, malè abâ' apa sè èlakonè binè nèka ta' sampè' marè ka abâ' dhibi'. Nah, nèka pon nutup aurat. Pon, ghulâ ta' nyebbhut nyama saos, neng. Pon, bân ghulâ ta' nyebbhut jhâu. Pon conto neng santrè kita, ghi alumni lah, otabâ bisa. Alumni kita saos. Ghulâ ajhâlingngaghi alumni dhibi' saos. Pon, anu apa? Ajhâlingngaghi alumni laèn. Alumni abâ' dhibi' saos. Nèka ghi' bânnya' sè mungkin ghâmpang untuk membuka aurat. Nah, nèka. Nah, nèka PR bagi kaulâ sadhâjâ sebagai orèng lakè'. Naudzubillah, naudzubillah, neng. Ghâllu, neng. Tor kadhâng ghi' ambu ollè neng sataon, 2 taon. Ibarat pelajaran kan ghi' enga' ta' ghi' mon karo ghun sataon, 2 taon. Anapa ma' sampè' masalah aurat nèka èyèntèngngaghi? Nah, nèka pon la. Pon ta' osa mandhâng jhâu, pon la kaluwargana sampèyan, tatangghâna sampèyan sè semma' la jhelling, la tèngalè. Nah, pon, dhâddhi masalah aurat nèka pon penting banget, ngghi. Pon la penting. Ghi mon ghulâ sè onèng biyasana ro' Madhurâ. Mon è Sorbhâjâ ghulâ ta' patè, karna orèngnga mon sèyang biyasana Sorbhâjâ la bâdâ man-dimman, ngghi. Nah, neng, ghâllu la mon rèng binè' sè maksod ghulâ. Nah, neng. Tapè mon è Madhurâ, Masya Allah, neng. Masa' na' ghâllu, neng, sataon, 2 taon, la bisa mokka' aurat, neng. Jhâ' sakèng afalan, insyaallah ghi' afal pola, neng. Jhâ' sakèng afalan ghi' afal pola. Mon karo ghun sataon, 2 taon. Nah, nèka PR bagi kaulâ sadhâjâ sebagai suami, sebagai lakè', torè jâgâ binèna abâ'. Pon. Molaè dâri binèna abâ', baru orèng laèn. Nah, masalah mokka' aurat. Nah, dhâddhi jhâ' sampè' terbuka, tapè kodhu atutup. Pon. Bân sè palèng penting polè. Tor kadhâng atutup, tapè atutup, bah, korang rapet. Nah, nèka. Atutup, akodhungan biyasa, la bâdâ kancengnga, tapè ghi' bâdâ lobâng sè èkatèla'. Pon la, pon, samangkèn la bânnya' model-model kodhung. Pon la onèng dhibi' sampèyan, enga' apa model kodhung. Nah, neng. Dhâddhi, napa, nèka harus diwaspadai sareng orèng lakè' terhadap orèng binè'. Mon parlo sabellun sè binè', napa, ajhâlânan, "Lu, Lè', adhep kaadâ', Lè', ko' terro nyongngo'a kakè," neng. Maksod terro ajhâlinga kakè, terro ngabâsa kakè. Kan ghânjhârân, kan, ngabâs binèna dhibi', neng. Ponis. Nah, cèk, neng, è dimma sè ghi' terbuka, pon. Mon bâdâ sè abukka', "Lè', lu arèya rè, pabâk tutuban." Nah, mon parlo saka'dinto. Apa, neng? Pon. Dhâddhi dua hal nèka insyaallah sangat penting bagi abâ' bân napa sering kita temuin è ka'dimma bisaos. Pon. Dhâddhi abâli polè, torè jâgâ sè dua, èngghi sè laèn ghi' padâ jâgâ. Karna kawâjibhân sè lakè' bânnè karo duwâ'. Tapè sè duwâ' ngèrèng jâgâ. Sè partama masalah sholat. Sambi tanya'aghin binèna, mara sholat apa enjâ'? Napa, neng? Tako'-tako' sè binè', apa, napa? Tor kadhâng ta' ngodur, èkabâlâ ngodur, ngghi. Napa, nah, nèka, napa, ngghi? Pon sè nomer duwâ', torè binèna abâ' latè kadhi ponapa bisa notobhin Aurat, kecuali kèng lakar abhâng bân sampèyan to', makè ta' mokka' aurat, ha? Makè mokka' aurat, bhunten, ta' ponapa, mungkin bân sampèyan nang, oh, ta' ponapa. Tapè mon kalowar otabâ abhâreng orèng bânnya', ghi' torè. Sabellum apolong ka orèng bânnya', cèk ghâllu. Oh, ta' ngghi. Nah, pon. Nah, nèka mungkin dua sè palèng penting. Pon, wis. Kemudian melanjutkan hadis ka'dinto. Pon. "Fa innahunna amanatun indakum." Nah, pon. Anapa abâ' ka'dinto mè' èpakon perhatian dâ' binè, maksodda èpakon ajâgâ binè? Karena binèna abâ' nèka termasuk amanat bagi kaulâ sadhâjâ alias orèng lakè'. Dhâddhi binè ka'dissa' lambâ' napa? Sè negghu' orèng towana. Nah, samangkèn ampon ètitippaghi dâ' orèng laèn, alias dâ' lakèna. Maka sè lakè' harus pandai-pandai, ya, ajâgâ. Neng hadis laèn èsebbhut, ta' ngghi, ghu'-lagghu' kaulâ sadhâjâ neng arè kiyamat nèka sè ètanya'aghi pertama bânnè masalah kapribadina abâ' dhibi'. Bânnè masalah pribadina orèng lakè', tapè dâ' remma binèna. Nah, nèka. Ghu'-lagghu' sè ètanya'aghi pertama nèka. Bânnè dâ' remma kakè, mara asolat enjâ' kakè? Enten. Sè pertama bânnè nèka, èngghi nèka pagghun ètanya'aghi, tapè sè pertama, kakè dâ' remma binèna. Memperlakukan binèna dâ' remma. Èjâgâ napa bhunten binèna. Nah, nèka sè ghu'-lagghu' ètanya'aghi pertama. Maka torè molaè mangkèn, napa? Mengevaluasi diri. Sadhâjâna adalah evaluasi. Ghi ghulâ evaluasi, sampèyan evaluasi. Bânnè pas ghulâ adhâbu nga' nèka, pas ghulâ bhendher, belum tentu. Pon, sadhâjâ padâ-padâ ajhâr. Torè kadhi ponapa abâ' bisa ajâgâ binèna kaulâ sadhâjâ. Pon, wis. Dhâddhi, napa? Binè ka'dinto termasuk amanat. Mon nyamana amanat, berarti ghu'-lagghu' akan dimintai pertanggungjawaban, dimintai pertanggungjawabannya. Maka ghulâ nyarannaghi, nyarannaghi dâ' sampèyan sadhâjâ. Ghi torè, neng, binèna abâ' nèka sambi bimbing. Maksodda sambi berri' masukan. Pon. Abimbing binè ka'dinto lebbi utama daripada abâ' anafakaè binè. Bhendher, anafakaè wajib, tapè aslina sè lebbi wajib adalah ngajhâri binè, nonton binè dâ' jhâlân sè bhendher nèka. Jhâ' tabhâlik, nafkah, napa, èpol-pollaghi ternyata bimbingan tadâ' umpamana, ghi naudzubillah. Pon, sè lebbi penting nèka adalah membimbing. Pon, samangkèn ghulâ aberri'na bâkto sè palèng saè abimbing nèka bilâ. Karena kita kan sè bânnya' sibuk, èngghi kan? Sèyang dâ' iyâ, marèna alako ghi' pendhet, napa, pon. Masa' ta' sempet, pon, saarè samalem umpama. Sebelum asarèn, usahakan kita berkomunikasi bân binè. Usahakan kita aberri' sakalemat du kalemat untuk memberikan pencerahan terhadap binè. Maksodda abimbing. Insya Allah ghâmpang, mon coma ghulâ. Dhâddhi abimbing binè sè palèng saè sebelum asarèn. Mon ghu-lagghu, orèng binè' teppa'na massa', iyâ kan? Mon lemma, yang-sèyang, ya sampèyan sobung. Pon, sebelum asarèn, coba, nah, umpama ta' bisa bân arè, ghi' umpamana tello arè sakalèyan. Nah, ka'dinto penting. Anapa? Malè abinèna abâ' nèka, anapa? Aromasa. Oh, iyâ, kan tang lakè nèka, napa? Paham agama. Karena paham agama, akhèrra ghellem malaèn sèngko', ngènga'è sèngko'. Ketika sèngko' teppa'na lalai, bâdâ sè ngènga'è, èngghi ka'dinto tang lakè. Dhâddhi, èkèra saongghuna, tang lakè rè bânnè karo ghun, ghi saporna-saporna. Dhâddhi, andi' binè kan bânnè karo ghun, iyâ, bânnè karo ghun èosar, kan. Nah, nèka sè maksod. Bânnè karo ghun, iyâ, èosar, sambi berri'in ngèn-angèn. Nah, nèka, angèn segar, jhâ' na'-kana' samangkèn, ngghi. Ya, pon. Pon, ghi jhâ' srèpo, ngghi. Nèka pas srèpo. Pon, maksod angèn segar kan dâ' remma la. Nah, kita sebagai lakè nèka lakar andi' pendidikan dâ' binè. Nah, nèka la. Apa tang? Dhâddhi nèka penting, apa tang? Bân nèka lebbi penting daripada aberri' nafkah. Ngghi sè palèng saè, nafkahna bânnya', ghi sambi bimbing, nèka palèng saè nèka. Insyaallah ghâmpang maso' dâ' orèng binè. Maksodda ghâmpang narèma. Hadis. Nah, lanjut ka hadis. Pon, korang sasakine. "Faman lam ya'murha bis shalat wa lam yu'allimha faqad khanallaha wa rasulah." Pon, dhâbuna Kanjeng Nabi, pasèra orèng sè ta' marènta dâ' binèna, maksodda ta' marènta untuk ngalakonè sholat. Binèna ta' asholat, èro-torot. Nah, pon. Nah, nèka pon. Otabâ mungkin kita ampon la ta' perhatian, la ta' patè anya'-tanya'an masalah sholat. Nah, nèka berarti kan korang perhatian. "Wa lam yu'allimha," bân abâ' ta' ghellem ngajhâri binè. Mungkin binèna abâ' ta' ngalakonè sholat karena mungkin bisa jadi ghi' ta' onèng hokomma sholat nga' napa. Atau mungkin onèng hokomma tapè ta' onèng tata cara carana. Maka nèka sebagai abâ', sebagai suami, maka harus ngajhârin. Dhâddhi, mon bâdâ orèng, alias orèng lakè', ta' ghellem marènta binèna untuk ngalakonè sholat, bân ta' ghellem untuk molang, ta' ghellem ngajhârin, maka orèng ghellâ', orèng lakè' ghellâ', ongghu-ongghu hiyanat terhadap Ghustè Allah, ongghu-ongghu hiyanat terhadap Rasulullah. Dhiwon, masa' kita nèka, gara-gara binè, akhèrra abâ', won apa? Ollè dhusa pan-bârâmpan. Won, dhusa dâ' binèna, ghi dhusa dâ' Ghustè Allah, dhusa dâ' Rasulullah. Moghâ-moghâ pangenga' ka'dinto adhâddhiyâghinâ pangenga' sè dhâddhi evaluasi abâ', terutama sè duwâ' ghellâ' kèngaèn. Èngghi, sholat notop aurat pon la. Ta' èpungkiri, dâ' arè ka'emma saos nèka pon la. Pon, karna ampon èpakala sareng zaman. Ampon, nah, ghânèka. Tapè kan kita ta' ollè noro' zaman. Dâ' remma zaman nèka kita bisa kendalikan. Walaupun zaman aobâ, tapè binèna abâ' tettep ghellem notobhin aurat. Nah, neng. Pon. Biyasana, nah, pon, sè terakhir. Orèng abimbing orèng binè' otabâ sampèyan malè orèng binè' nèka tor kadhâng napa? Jhâlânna nèka ana-bârâna. Èngghi bâdâ orèng binè' nèka tor kadhâng èbâlâi langsung atoro', èbâlâi langsung paham, neng. Èngghi bâdâ orèng binè' nèka tor kadhâng ghi' malarat, ta' cokop èbâlâi sakalèyan. Mungkin bisa jadi lah nafakona sakonè', pas la'-mala'na. Èngghi ta' patè maso' ka orèng binè'. Nah, mungkin bisa nga' nèka, neng. Atau mungkin karena jarang èberri' masukan, dhâddhi berri' masukan sakalèyan. Ghi' ta' napa, ghi' mental. Nah, nèka, neng. Nah, pon lagi. Jadi, abâli polè, nah, napa? Dengan jalan yang berbeda-beda, kita jhâ' sampè' putus asa. Binèna abâ', tor kadhâng èbâlâi, mala-malaèn, bâdâ, bâdâ. Èbâlâi, mala-malaèn, bâdâ. Nah, neng. Hadis. Kon ghulâ hanya ngènga'è saos, tang. Nokol orèng binè' nèka ollè. Menurut kitab nèka ollè. Sè ta' ollè KDRT. Napa, tang? Dhâddhi, mon nokola abâ' sampè' menimbulkan KDRT, nah, berarti ta' ollè. Pon, pon, tang. Pon, wis, abâli polè. Pon, wis. Dhâddhi, abâli polè, torè, kaulâ sadhâjâ selalu ngènga'è binè', malè binèna abâ' dhâddhi binè' sè salamet. Ketika binèna abâ' salamet, ma' pola jhughân bisa mengantarkan abâ' sebagai lakèna nèka jhughân padâ noro' salamet. Pon, masalah umpamana kita nèka malaèn binè', tor kadhâng napa? Nah, mala èbâlâi, otabâ tor kadhâng mala ta' ghellem, otabâ mala menantang. Pon. Malè sampèyan lebbi semangat, tang. Pon, ternyata orèng sè sabbhâr atas kajhubâ'ân orèng binè', maksodda kajhubâ'ân orèng binè' bânnè orèng binè' jhubâ'. Orèng binè' èbâlâi ta' ghellem, orèng binè' èbâlâi mala alabân. Nah, nèka. Kemudian sè lakè' nèka sabbhâr, maka orèng lakè' nèka ngaollè kasabbhârânna seperti halnya, Nabi sara? Nabi sara? Ayub. Pon. Dhâddhi, orèng lakè' sè sabbhâr atas perilaku buruk seorang istri, maka orèng lakè' ghellâ' nèka ngaollè ghânjhârân sabbhâr padâ bân sabbhârrâ Nabi Ayub. Dâ' remma Nabi Ayub? Pon, èsèngkadhâ saos. Nabi Ayub nèka bânnè karo ghun binèna. Bânnè karo ghun tantanganna, bânnè karo ghun binèna. Pon, sè partama, Nabi Ayub nèka andi' arta bânnya', ternyata èpondhut sareng Ghustè Allah. Maksodda ècabut sareng Ghustè Allah, èpaèlang. Kemudian andi' ana' duwâ', kemudian napa? Èpamatè. Maksodda ghi' èpasèdhâ ghi' ngodâ. Kemudian Nabi Ayub nèka èparèngè cobâ'ân napa? Kolè'en nèka ronto, otabâ napa? Alèt-kolèt. Pon. Karna kolè'en aronto otabâ la ta', ana, la ta' laya' jhâ' sènga' ètèngalè, akhèrra ta' èkasennengngè sareng orèng laèn. Nang sè rassa senneng, nang ajhâling manossa, angghep napa poro kabbhi. Iki kan pon sobung. Hanya sèttong sè hanya sè setia. Èngghi ka'dinto. Pon, istrinya. Èngghi ka'dinto rajina Nabi Ayub. Jadi, walaupun Nabi Ayub dalam kabâdâ'ân andi' cobâ sè ka'dimma tobuna nèka alèt-kolèt, tobuna nèka ampon molaè lontor, tapè sèttong orèng binè' alias binèna nèka pagghun ghellem ngancaè Nabi Ayub. Napa pon? Kita tak usah seperti Nabi Ayub, kehilangan harta dan lain sebagainya. Cokop sabbhâr atas kajhubâ'ânna sè binè', maka kita napa? Ngaollè ghânjhârân seperti halnya ghânjhârân sè èkaollè Nabi Ayub. Nah, jadi kita nèka ta' osa ngalakon seperti Nabi Ayub, tapè ngaollè ghânjhârân seperti halnya Nabi Ayub. Bân kita harus sadar, ternyata orèng binè' ketika melakukan hal yang tidak sewajarnya. Conto, ghi' ghellâ' ngèbâlâi, ternyata malah nantang, maksudnya malah ta' ghellem, malah aghigir umpama. Pon. Nah, nèka kita harus sadar, ternyata sè pertama ghi' ghellâ' menguji kesabaran. Sè nomor dua, anoddhuwaghi orèng lakè' nèka korang peka. Nah, korang napa? Peka nèka mon bhâsa Madhurâ napa? Iyâ, korang perhatian lah ghâmpangna, ya, nèka. Dhâddhi, jhâ' la'-nyala'aghi orèng binè', apa, bisa jadi kesalahan sè èlakonè binèna abâ' nèka berawal dari kesalahan abâ' dhibi'. Iyâ, mon abâ' ta' sadar atas hal nganèka, ghi biyasa. Apa nèng? Karena menguji kesabaran. Sè nomor dua, torè kita ketika menemukan binèna abâ' enga' nèka, torè kita lebih perhatian dâ' binèna kaulâ sadhâjâ, binèna kaulâ sadhâjâ. Bân sè terakhir, ketika orèng binè' ngalakonè kacobâ'ân terhadap abâ' dhibi', kita harus asokkor. Pon, kaulâ sadhâjâ èpakon asokkor. Pon, conto umpamana, orèng binèna abâ' nèka sering, napa, penyakit orèng binè' kan napa sè biyasa? Ngomel, ngghi, pon. Cerewet, mon bhâsa kasar, ngghi. Pon, ngghi. Ternyata mon kita syukurin, bhunten, kita nèka senneng atas kecerewetannya seorang istri, pon. Sampèyan parcajâ napa bhunten? Ternyata, pon, mon ca'èpon Gus Baha, orèng nèka mon sabbhâr atas orèng sè cerewet, maka berarti orèng nèka èsebbhut wali. Pon, dhâddhi, abâ' nèka berarti wali. Pon, ngghi. Pon, abâli polè, ngghi. Orèng sè sabbhâr atas omelannya orèng binè' perlu kita syukurin, anapa? Karena ketika orèng binè' alias binèna abâ' nèka ngomel, cerewet, dan lain sebagainya, berarti menunjukkan jhâ' binèna abâ' nèka sehat, ngghi kan? Apa ta' ngghi? Mon binèna abâ' nèka cerewet, berarti menunjukkan binèna abâ' nèka sehat. Dhâddhi parlo èsyukurin. Moga-moga para suami sè bâdâ neng ka'dinto lebbi-lebbi parèngnga kasabbhârân, bân torè kita bimbing binèna abâ', pon, malè abâ' ghu'-lagghu' ta' èperrè. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.